uJohan Mkhatshwa, uSiphiwe, Mashele nabanye ooceba abane babekwe ityala lokuphula isifungo sobulungu babo nokusengela isidima sombutho eludakeni. Oku kuza emva kokuba uMkhatshwa noMashele bathi bamkela ukuchongelwa kwabo kwezi zikhundla bakuzo emva kwenyulo lorhulumente basemakhaya. Eliqela lithi isenzo sabo sajongela phantsi umyalelo weliqela. We had several engagements with them. We sent the acting provincial chairperson to talk to him and other senior comrades in the province. But he defied. He continued. He's been in the office since. He appointed MMCs, which he colluded with some of them, not even in the ANC. Part of them are in the opposition. He appointed them in the cabinet. Ukanti inzame zokufumana lo kaMkhatshwa ziphanzile. Inkwamfa yonyulo yephondo laseMpumalanga kulindeleke ukuba ibanjwe kuzeni kuphela kwale nyanga eMalahleni.